Któż teraz? A teraz, proszę Państwa, Agnieszka Ogrodnik z piosenką To wszystko z nudów z Miejskiego Ośrodka Kultury w Głogowie. Brawa! Raz, dwa, trzy, okej. Jeszcze mają w ustach smak pierwszego papierosa. Jeszcze biegną, jakby biegli na wagary. Ale to już nie jest tak, dać to po oczach. To banda rudej Barbary. To wszystko z nudów. Wysoki sądzie, to wszystko z nudów. Nad pustą szklanką siądzie, wysoki sądzie, nie ma cudów, to wszystko z nudów. Wysoki sądzie, to wszystko z nudów. Czy sąd nad Wisłą kiedyś błądził? Wysoki sądzie, jazda, spróbuj. Ruda Baśka była zła, nie miała cierpliwości, nie lubiła pod penetem się obijać, nie słuchała dobrych rad, panie z czym do gości. Ta mała była jak żmija, to wszystko z nudów. Wysoki sądzie, to wszystko z nudów. Kto raz nad pustą szklanką siądzie, wysoki sądzie, nie ma cudów, to wszystko z nudów. Wysoki sądzie, to wszystko z nudów. Czy sąd nad Wisłą kiedyś błądził? Wysoki sądzie, jazda, spróbuj. Nie najgorszy wyrok padł, bo mogłoby być gorzej. Ruda Baśka, kiedy wyjdzie, będzie siwa. Nie będzie wcale tak, jak Baśka, dobry Boże, bo sama siebie zabiła. To wszystko znowu. Wysoki sądzie, to wszystko znowu. Brawo, tył zwrot. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak, proszę. Proszę Państwa, dalej. Robi się wesoło.